Massillon Kouakou, Vertière. Ils sont là, les héros de l'Adige et du Rhin. Ils ont environné de leurs canons d'airain Bréda, Pierre-Michel et Champin, et Vertière. Et ces mornets flanqués de bouches meurtrières, ces forts improvisés, les voilà condamnés à réduire au néant tous ces noirs obstinés. Mais qu'importe, l'armée indigène est campée, se flattant de franchir d'une seule enjambée des entraves sans nombre et d'aller sans retard jusqu'aux portes du Cap à planter son étendard. Vertière, lui surtout, Vertière est là qui gêne ce merveilleux élan de l'armée indigène. Là, comme un aigle fier d'ardent, un œil puissant, le drapeau tricolore ondule menaçant. Ici, les noirs, partout étendus dans la plaine, les noirs nombreux, serrés, exaltés, hors d'haleine, s'agitent du désir d'éclairer du flambeau, de la réalité, leur rêve obscur, si beau. Dessalines paraît, calme, il combine, il règle. Et puis, autour de lui, plongeant ses regards d'aigle, il ordonne à Capois d'aller sur les canons. Oh, qui que vous soyez, saluez ces noms. Ce que de plus divin conçut l'héroïsme, Capois bondit sous lui, plein du noble égoïsme, dont chacun, jusqu'à l'âme, est arquément imbu, monte des légions de nègres vers le but. La canonnade gronde et les bois, il se trouble et recule. Capois les ranime, il redouble de vaillance et sans cesse en leur montrant le fort. Capois insuffle en eux le dédain de la mort. Mais la lutte est plus vive et les jeunes conscrits, tels les vieux vétérans, sont soudain aguerris. On monte et puis partout au centre, à droite, à gauche, à droite, partout. Et puis toujours passe la mort qui fauche. Pourtant, perçant ses rangs si fermes combattants, un cri soudain circule. Ils frémissent pourtant. Capois tombe. Capois est mort. Lui se relève. Plus fier, plus beau, plus grand. N'est-ce donc rien qu'un rêve? Où la mort faiblit-elle, indécise à l'aspect du faucheur qui lui semble imposer le respect? Lui, calme, radieux, brusquement se redresse. Loin du cheval sanglant, ses lances charges pressent, lançant le cri sublime « En avant! En avant !» Ainsi le soir, hurlant sous le souffle du vent, les flots aux sourds accents, les flots aux chants sauvages, franchissent, bondissant la borne du rivage. Ainsi l'héroïsme agitant le ressort, monte ces légions graves dans leur essor. En avant! En avant! Capois part, la mitraille, le décoiffe n'importe, animant la bataille. Tout en lui surexcite, électrise les cœurs. Il veut, dans ses héros couronnés des vainqueurs, voir sur les noirs martyrs la race noire libre. Vertière.